Cayenne ni atingas la finon de la parolado en Bologna. Do temas pri la lasta episodo pri tio kaj ŝajnas al mi ke multaj apresis tiun novan formaton havi sinsekvo da episodoj pri la sama verko de Zamenhof. Crom la nomita i tri personoi estas ancora granda hove, tre granda nombro da personoi, cui multe laboris por nia fero, cae cui nun iam ne logias en nia mondo, cae ne povas vidi la fructoin de siae laboroi. Ili mortis corpe, sed ili ne mortis en nia memoro. Mi proponas, estimatae signorinoi cae signoroi, che ni honoru ilian memoron per le vigio de niae seggioi. Alla ombro de ciui mortintai batalantoi, esperantistai, la unua congresso esperantista esprimas sian respecton cae pian saluton. Baldau comencigios la laboro de nia congresso dedicita alla vera fratigio della homaro. En tiu ci solena momento mia coro estas plena de io ne difinebla cae mistera, cae mi sentas la desiron faciligi la coron per ia pregio. Turni min al io plei alta forto, cae alvoce gian helpon cae benon. Sed tiel same, ciel mi en la nuna momento ne estas ia naziano, sed simpla homo, tiel same mi anca sentas che en tiu ci momento mi ne appartenas al ia nazia au partia religio, sed mi estas nur homo. Ca in la nuna momento staras inter miai animai oculoi nur tiu alta morala forto, quien sentas en sia coro ciu homo, ca al tiu ci neconata forto mi turnas min cun mia pregio. Do, la fino della unua parolado ne nur estas solena, sed ancao estas spirita cae plena da religiae sanctemae sentoi. Sed vidu. Do, Zamenhof definas sin homarano au homaranismano, do ano de la aliro homaranismo cion li mem estis pretiganta en tiui momentoi. Cia li diras che li ne estas ia naziano, sed simpla homo. Au ia partia religio, ne appartenas al io partia religio. Do, in tiu momento li ne estas iudo. Tion li diras. Aliflanque li reconas la existon de iu alta forto. Do, alta cae morala. Do, mi pensas che iu flanque ci tiu forto estante morala similas alla morala legio ena della coro della homoi per ciu parolas Immanuel Kant. Cae facte la instruo de Kant similas iu sense alla homaranisma aliro. Do, aliflanque, tiu forto estas morala, sed neconata, nedifinibla, cae mistera. Do, quasau la religioi, la ecclesioi, donas veston por
malmisterigi la essenzon de la forto mem, sed iu sense ciui trovas nur parton de la vero, char la vero estas nedifinibla kai mistera. Do ni meditu pri tio, ĉu la vero estas mistera nedifinibla? Au ĉu laŭ vi ĝi estas difinibla kaj trovebla fare de la coro e della homo, dell'animo della homo. Compreneble, tio estas metaforo, char almeno ni ne comprenas vere per la coro, tio estis ideo, che la intelligento estis en la coro, estis ideo vere antiqua, char antiqua oni ne comprenis la funzion della cerbo. Nu, in grave momento, kai morgau ni comenzu la pregion sub la verda standardo, kai commentu gin iom post iom. Restu con mi, donu via in commentoin, ecce se vi ne estas subtenantoi, mi shatas havi via in commentoin, vi povas fare tion per multai canaloi, a parte la podcast emuloi, mi shatus havi reagoin di vi, kai por momente mi salutas vin kai dankas vin pro l'attento. Memoru antauen, sen fine.